New Free, bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdung, tơlơi ră ruai mơ̆ng anih ta ƀut bơi, truh anih čih Thái Lan, ba hyu tơlơi pơsăp, ră ruai tar ƀar lŏn ala. Yua anŭn mĕt wa ah, mơguah anai lĕ jing thâo kơ tơlơi ană ƀôn sang Dega ta lĕ truh tui duah hăng tơlơi gum gôp. Anŭn kơ mơi hmâo lu mơi mă hiăp ayŏng adơi ƀôn sang ta, tui kơ ră anai lĕ kâo hmâo hiăp tôm đơi ôh kơ ayŏng adơi mĕt wa ta dŏ čar Mi dih, yua dah lu ƀing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam hăng tơlơi yit lê kơ bruă kơ tơlơi tui duah, lu mơnuih lĕ tui duah tơlơi đaŏ, đa lĕ tui duah tơlơi gum gôp. Yua anŭn mĕt wa ah, abih bang bruă hơdră kơ tơlơi gum gôp hăng tơlơi đaŏ. Yua dah hơdră lĕ tơlơi gum gôp, brơi ta ƀuh klă kơ ta pô. Ta tui ĕp tơlơi gum gôp, hiư̆m pă ta tui ĕp. Tơlơi đaŏ, ta tui duah tơlơi đaŏ, hiư̆m ƀơi ta tui duah tơlơi đaŏ. Anŭn hlâo mơi kơčưm kơ tơlơi yit lê, tơlơi ră ruai anai lĕ, Jrai New Free. Ƀu djơ̆ phat kơđi pô hlơi, ƀôdah ñik ñak mĕt dih, ƀôdah wa anai ôh. Brơi ta hrăm pĭt kơ tơlơi hơdip ƀơi lŏn ala anai. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai lĕ brơi ta thâo pơñen, bruă hơget ta dưi ngă, bruă hơget ta ka ƀu dưi ngă, bruă hơget ta ƀuh laih, bruă hơget ta ka ƀu dưi ƀuh. Yua anŭn mơ̆ng anai mơi bơni abih bang mĕt wa. Mơi hơ̆k mơak ƀing ih sem lăng, mơi hơ̆k mơak ƀing ih tui duah, tui sem kơ bruă hăng tơlơi pơhing Jrai New Free anai. Anŭn tơlơi Jrai New Free anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh mĕt wa ah. Tŭm thŭn anai laih, kơ tơlơi ră ruai mơ̆ng hăng tơlơi pơhing, thâo kiăng rĭm čô ană ƀôn sang Dega, plơi pla anih tơjĕ, kiăng thâo pơñen wơ̆t pô pơhiăp kơ ta pô, wơ̆t pô hră kơ ta pô, lĕ mơi čih, lĕ mơi mthưr, kơ grăp blan, kơ grăp hrơi, kơ grăp mơnit, kơ ană ƀôn sang kơ sem lăng. Anai ñu tơlơi pơhiăp kơ mơi anai lĕ anai ñu, đa lu mơnuih tring kơ pô yơh lĕ gah huyện Phú Thiện. Ñu lĕ hiư̆m pă lĕ ih hiăp, ƀu djơ̆ tui hăng tring ta ôh. Đe hmâo mơ̆, čơtlah đe hmâo mơ̆. Lĕ tơdah sĕ gah tring Plơi Ku hmâo mơ̆. Anŭn kơ ră ruai anai mĕt wa. Tơlơi pơhiăp anŭn lĕ yua kơ pô, kơ ƀuh mơ̆n lu, tơdah pơhiăp sa kring Jrai đôč. Anai ñu ƀiă mơnuih mơ̆, đa mơ̆ thâo, đa ñu thâo đôč. Anŭn kơ pơhiăp, tơlơi mơi pơhiăp, tơlơi pơhiăp tôm klôm abih bang bruă brơi ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta thâo pĭt kơ tơlơi ră ruai anai. Anŭn tơlơi mơi pơdŏng Jrai New Free anai kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu djơ̆ kơ mơi kiăng pơhiăp, đa đa hmâo mơ̆ kơ hiăp đa tŏk djơ̆ tơlơi Yuan. Biă mă ñu tơlơi kâo hmâo mơ̆ kâo ană Jrai mơ̆ mĕt wa, samơ̆ hmâo mơ̆ lu mơ̆ tơlơi kơƀah, yua hơget lĕ. Ta kơƀah mơ̆ng čĕ kiăm ƀing thŭn tha. Ƀing mĕt wa khua mơtuan đưm đă hlâo dih tơlơi pơhiăp ñu. Hơnai lĕ kơnơ̆ng ta dŏ djă tơlơi pô hră. Anŭn anai kơnơ̆ng dŏ sa mĕt wa. Anŭn tơlơi pơhiăp brơi ta thâo krăn. Jrai kring ƀơi. Lĕ Jrai ngŏ, ƀôdah Jrai yŭ. Ñu ƀuh Jrai gah Campuchia, ñu phara mơ̆n hiăp. Samơ̆ pô anŭn sĕ mơ̆ sĕ tơlơi hiăp kual lĕ ñu pha biă. Anŭn anai tơlơi mơnuih ta lĕ ta ƀu hil ôh kơ tơlơi hiăp pô dih, ƀôdah anŭn samơ̆ abih bang bruă ta thâo krăn kơ ta pô. Anŭn kiăng kơ mơi hlâo mơi kiăng kơčưm anai bơni abih bang mĕt wa, ră ruai lĕ jing guah anai lĕ. Hăng tơlơi mơdung, ră ruai kơ tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang tui duah kơ tơlơi gum gôp. Anŭn anai ayŏng adơi mĕt wa khua mơtuan ƀôn sang, mơi kiăng kơčưm tơlơi ră ruai. Anŭn tơlơi gum gôp, pơpă ñu dŏ. Djơ̆ mơ̆ tơlơi gum gôp, tơlơi gum gôp ñu dŏ pơ Mi dih hă? Ƀôdah tơlơi gum gôp ñu dŏ pơ Thái, ƀôdah pơ dŏ Việt Nam, ƀôdah ñu dŏ pơ Ơi Adai dih. Anŭn anai brơi tŭm klŭm ta thâo. Kiăng ta kơ mơi ƀuh, kiăng ta kơ mơi hrăm tui duah tui sem lăng mĕt wa. Tơlơi khă, tơlơi gum gôp kơ ta pô. Ta ƀu djơ̆ ôh ta dŏ hă anih đôč kiăng arăng tui gum gôp kơ ta hmâo ôh mĕt wa. Abih ta brơi tui duah, brơi nao ta khŏm gum gôp arăng hlâo. Anŭn kah arăng thâo gum gôp kơ ta. Tơdah ta ƀu kiăng gum gôp kơ arăng, hiư̆m pă arăng thâo gum gôp kơ ta lĕ. Yua anŭn tơlơi gum gôp lĕ ƀu djơ̆ ta duah pơčư̆ pơđăp ia, tơlơi gum gôp ƀơi ta mĕt wa. Tơlơi anŭn anai tơlơi gum gôp ñu sa jing bruă. Tơpul ta dŏ ung mô̆ mơsĕ mơ̆. Tơdah ta dŏ sang anai kơ hmâo tŭ, ta hmâo tui duah ôh. Anai ta hmâo mơ̆ bơnai, anai ta hmâo kơkiao mơ̆ hă. Ta hmâo yơh. Yua anŭn abih bang bruă khŏm tui duah. Ta khŏm khăp arăng hlâo. Ta khŏm hmâo tơlơi gum gôp arăng hlâo. Anŭn kah arăng gum gôp ta yơh. Anŭn tơlơi gum gôp. Pơ kơ tơlơi đaŏ dơ̆ng ră anai. Mơi tui ĕp tơlơi đaŏ ñu lĕ. tui duah tơlơi đaŏ kiăng tơlơi rơngai. Tal dua kơmơi tơlơi čun abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn ta thâo lu mơnuih thâo, lu mơ̆n mơnuih kăn thâo lu kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ Mi, ƀôdah dŏ pơ Prăng, tơlơi đaŏ ñu dŏ ƀơi ta laih. Anŭn tơlơi đaŏ ta thâo laih ñu dŏ ƀơi ta kơ̆t ta ngă, kơnơ̆ng ta ngă hiam klă ƀơi anăp Ơi Adai. Ih ta thâo laih ƀơi anăp Ơi Adai ih ƀuh yơh, ta ñu brơi ta pluh mơta tơlơi pơjuăt, tơlơi phiăn. Amăng anŭn hiư̆m pă ñu lĕ. Mrô sa, anăm tơlơi dăp, anai yơh. Anăm tơlơi pơyŭ, anăm hưp ham. Lu kơ tơlơi hmâo pluh črăn anŭn. Anŭn kah tơdui nao. Samơ̆ ră anai ta kơ tui duah tơlơi đaŏ, đa lĕ tơlơi đaŏ tơpul anai djơ̆, đa lĕ tơlơi đaŏ ƀơi ñu pơklaih ta ƀơi pô. Anŭn abih bang tơlơi đaŏ, kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai hăng tơlơi tơpă hiam. Ñu či tlaih yơh. Hiư̆m pă tơlơi ngă tơpă hiam lĕ, ñu khŏm djơ̆ hăng tơlơi phiăn ñu mĕt wa. Yua dah tơlơi pơklaih ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ Mi, ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ Thái, ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ Việt Nam ôh, tơlơi pơklaih. Tơlơi pơklaih ta pơngăt ta anŭn ta pô, anŭn sui ta pô. Yua anŭn tơlơi pơklaih pơngăt ta pô. Ta anăm čruk čơlen anŭn ta lĕ kâo tui ĕp tơlơi đaŏ mơ̆n. Ta ră anai ta tui ĕp pô phat kơđi, kiăng tlaih kơđi brơi ană ƀôn sang kiăng rơngai kual hơjăn. Yua ta sui thun jun blan ta djai laih. Djai tŏ mơ̆ng rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo truh kơ ta anai. Samơ̆ truh rơnŭk ta anai ta kăn tui ngă lĕ mơ̆ lĕ či ngă kơ ta ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn lu mơi hmư̆ ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta wơ̆t mơi dŏ pơ Thái mơi thâo ƀing hil kơ mơi tơlơi yơh tơlơi anai. Rŏt wĭ. Tăp năng lĕ kơ mơi kơ mă tơlơi soh tơ ñu. Tăp năng lĕ, yua dah bruă kơ ƀing gơ̆ pô hlơi ngă soh pô anŭn ñu Ơi Adai, Ơi Adai thâo ñu. Ih ƀuh. Anŭn tơdah ta ruai kơnar amăng boh hiăp Ơi Adai ta tơleh mơ̆n, yua kơ ta tơleh lĕ. Ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi jing, ñu ƀu thâo ƀuh kơ ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Ñu ƀu thâo krăn ôh. Ñu lĕ jao Ơi Adai. Ơi Adai brơi mơnuih dăng mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang. Tui kâo pô anai, kâo dŏ ƀơi lăm čar tơpơngư adih. Anai ñu tơdah hmâo, ƀu hmâo ôh mơnuih dăng mơnuih, tơkơ̆n kâo tơkơ̆n Ơi Adai lĕ rơmơ̆ng ngŏ dăng đuaĭ mơ̆ng anŭn anŭn. Hiư̆m pă? Kâo hmư̆ hmâo pơhiăp Ơi Adai. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi mĕt wa. Ơi Adai ră anai ñu brơi mơnuih dăng mơnuih. Ta hiăp anai rai, hiăp pô adih, ƀôdah pô anai, hiăp mơ̆ng điện thoại. Pô dŏ pơ Thái, pô dŏ pơ Mi, pô dŏ Việt Nam, ñu khŏm hiăp anai rai. Ơi Adai, iâu pơtlaih ta ƀu. Abih bang bruă Ơi Adai hmâo jao mơnuih dăng mơnuih laih. Yua anŭn anai ta anai ră anai lu ta tơlơi đaŏ lĕ ta lu mơnuih jruk jơlan. Tơlơi krŭ lu mơnuih tơlơi jruk jơlan mơ̆n. Yua kơ tơlơi đaŏ ta ruă ruai lĕ lu mơnuih čruk lian lĕ. Čruk lian hiư̆m pă. Ta đaŏ Ơi Adai kơnang Ơi Adai, iâu laĭ Ơi Adai yơh, hmâo tơlơi dưi. Pơ tơdah ta kơnơ̆ng iâu ta thâo laĭ Ơi Adai hmâo tơlơi dưi. Tơdah kơnơ̆ng iâu laĭ đôč. Ta ngă ñu jing mơ̆n. Tơpul ta ƀuh lăm hma ta dih tlĕng kơ rŏk. Ta lĕ ƀuh kâo jao Ơi Adai, kâo iâu laĭ Ơi Adai, hiư̆m rŏk anai čơđai mơ̆n. Tơdah ih ƀu nao. Ta nao. Yua anŭn mơ̆n wa, anŭn kơ tơlơi đaŏ. Brơi thâo mơ̆n, ta khŏm ngă. Anŭn lu met wa ayŏng adơi ƀôn sang anih čih ta čih kơ tơlơi yit lê. Kơ tơkơn pô anai, tơkơn pô adih. Mơ̆ abih bang ta sa đôč. Ta pôl ngŏ nao, ta nao pôl yŭ nao, ta nao ta hrŏm hơbĭt, abih bang bruă. Ră anai ta lĕ dŏ pơ Thái, dŏ Campuchia, dŏ pơ Mi, dŏ pơ Malai, dŏ Philippin, lu čar dŏ. Samơ̆ djơ̆ hrơi arăng iâu, ta kiăng sa pran hiư̆m pă, kiăng Ơi Adai iâu, mơ̆ mơnuih ta mơnuih. Ta pŏk lĕ lŏn čar pô yơh sa. Tui anŭn. Laih dơ̆ng, tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi đaŏ lĕ ƀu djơ̆ ñu kiăng ta dŏ pĭt ôh. Tơlơi ƀing đaŏ, ƀing rơgơi, ƀing kơnâo met wa. Ƀu djơ̆ mlŭk tui ñu Yuan ôh. Hơget yua ta lĕ Yuan mlŭk. Yuan mlŭk ñu lợi dụng tơlơi đaŏ đĭ yơh. Ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Thâo ngă hiam mơ̆n. Laih thâo hiam pơyơr mơ̆n, samơ̆ Ơi Adai sĭt ñu ƀu thâo ôh. Ñu ngă hiam, ñu kiăng ană mơnuih thâo, mơsĕ ƀing Pharisi rơnŭk đưm dih. Gơ̆t ñu ngă hmâo bằng cấp kah. Ñu hŏk mơak hlơi ƀu ngă bruă ƀu hmâo bằng cấp ôh, ñu ƀu yap ôh. Anŭn yơh rơnŭk ană ƀôn sang ta anai. Pơkơtưn kơ ngă bằng cấp. Anŭn Ơi Adai pơklaih ta, ta mưn mơ̆ng rơnŭk Khua Yêsu đưm dih. Hiư̆m pă, hmâo bằng cấp mơ̆? Ƀu hmâo. Anŭn tơdah pơkăl hăng ñu kơ bruă lŏn ala ñu lĕ, dêh kơ hmâo mrô mơnuih hmâo anăn anŭn ñu lĕ. Anŭn kah thâo yap. Tơdah mă bruă ƀu hmâo anăn, ƀu hmâo mrô, ƀu hmâo pô ôh, Arăng ƀu thâo yap kơ ñu đaŏ Ơi Adai. Ih ƀuh tơlơi. Tơlơi anŭn kơ bruă lŏn ala. Anŭn kơmơi tơlơi čun tui anŭn mĕt wa khŏm tuan ƀuôn sang, mơ̆ng mơnit mông tơ̆n kơmơi mơđung kơ tơlơi yit lê lu mơta ană ƀuôn sang ta tŭ čuk jơlan ka thâo krăn ka ta ƀuh. Mơi kiăng dah brơi kơ ană ƀuôn sang sem lăng lĕ wơ̆t kơmơi pô. Ră anai mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ ñik mĕt dih wa anai, tơpul dih ƀu dah pul anai abih bang ta sa đôč. Tơlơi hơbĭt bruă kơ̆t ta ƀuh laih. Ta bơni bruă kơ̆t ta ka ƀuh. Ta sem lĕ ngă bruă. Bơni ƀuôn sang khăp ing sem lăng.